Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, shiqshaq jir paw shir-euq garkawv mae. Aqjeq mirnae yashir-eu ta, Aqdaq baqdanae mae. Aqdaq, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq yawbae ghaq mae. Tsawrhaqzaq laer dovlar-euq taf nar, ardanq bae-euq daefbae jawrbae baele-euq ghaq Aqdaq mae. Miqyaer nae bae-euq mae. Tiq tiqjeq-aq, Aqdaq baqdanae iqbax javle-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax-euq arsiq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae aercaev taq-euq. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kali-anr maquvlanr nya-a. Ngaq jeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq tiqjeq-aq, Aqdaq baqdanae iqbax javle-awr, yanar yagawr-awr, yasaq yayanq-awr yashir-euq mae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar-eu nga laer aernar, Aqdaq, Miqyaer dawq maqnarhaq ni iqbax mr-euq mirnae mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 19-anr hawsher. Miqyaer Aqdaq-anr aernaeq-eu, Mirtsaq yur-awr nawq-anr bae-euq lof-aer, nawr mirtsaq-anr maqya ghof ur khof-ir-euq khoerkeuvni, nawr khar kadzaq-eu jeq-anr mirtsaq nae bidaef dovlar-awr, arsiq arnuiv binuiv lar-eu gharduq, kuqpyur kuqcar juni nawr yamr saefle taef-a. Mirtsaq saqjaev yur-awr nawq-anr taev-euq lof-aer, nawr mirtsaq parya pyeufkhof-ir taef-a laer, Miqyaer Aqdaq-anr aernaeq-eu mae. Aqdaq-anr nae nar, mirtsaq khoertav khardaef kharjawr le-eu tsawrhaq dawqtawvluf yashir-eu jeq-anr nae maqcaev buq nya-aer, tsawrmawf maqaer, yaqguq maqaer, Miqyaer nae zir kharbif-eu myanni maqngeur nar, maqya daef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr maqbyaer caev-aer ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae bi ghofdaef lar-eu jeq javlar-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf Aqdaq-anr tafler-eu lafkhoer yashir-eu lof-aer, bi ghofdaef lar nya-eu ghaq pyeuf-eu, Kali-anr tafler-eu lafkhoer parya ghofdaef lar taef-a. Aqyawf ghaq aqyawf-anr yawqha-euq aryamq tsaqlar ngae bi ghofdaef lar taef-a. Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-anr aqcawq jeqhu bi ghofdaef lar-euq ghaq mae. Kali yaqkale ngae, aqyawf-anr taf-eu, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr bi ghofdaef lar taef-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax-euq arsiq mae. Miqyaer Aqdaq hawr-eu Erbav-anr yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yasiq tsawrganr bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq nawr maqya pyavdzaq-a. Pyavdzaq nar, dzaq ngae nan nae nawr yashir taef-a laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, maqnarhaq-aer pyavdzaq-eu mirnae, khoertaf nar, yanar yagawr yasaq yayanq-awr yashir-eu mae. Mirtsaq heu khoertav tsawrhaq tiq ghaq baqdanae iqbax keuvle-awr, iqbax khoer baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq mae. Shir-eu jeq khoer tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu khoertav keuvle-euq mirnae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae aercaev taq-euq dawqmaeq sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 39, yawhuiq 32 yawnyir 39-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngar tiq ghaq taef-aer Miqyaer ma. Nuideuq-aq, Miqyaer maqngeur-a. Ngar-aq, toeqdaef toeqshir pyeuf-eu ma. Narlar-awr lavtaq-eu ghaq ngar ma. Ngaq-euq nuilov ngar jeqluf gar lavcoeq peuq-eu ghaq maqjawr-a. Ngar daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu yawduq yawcir baw-eu lof-aer, mqpaw aqlaf cawqja taq-awr, heulof-aer sarjax dzaq-euq ma. Ngaq-euq micaer ngar siqtav-awr, yawtsaq yawdawr jeq mrbyan ma. Muir-eu deuq-anr ngar lafpov pov-awr, ngaq-anr byae-eu gar ngar khaeqnaeq ma. Ngaq-euq kavmyaq siqdawr yaef-awr, ngaq-euq micaer shaqjir dzaq-aer ngaq-anr guikhar deuvlar-eu deuq tiq ghaq-iq maqbi dzeur-ir ma. Deuvtanq-awr nyaef mir-euq deuq khawf, dawqtawvluf yashir taef-a. Tsawrhaq-euq zir hawr-eu aqyawf yadaef-eu bala arsiq-anr yawbae nae diqcaev taq-euq mae. Miqyaer nae lavtsaq jir taq-euq mirnae maqpar parlar nya mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf tiqpov yashir-awr shirghaq ngae, Miqyaer nae yarkhaq yabi dar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Kali-anr maquvlanr nya. Aqjeq aermawf ta, shir-eu jeq Kali-anr maquvlanr nya-a. Kali-aq, shir-awr, shir-eu jeq-anr ghaqler-awr ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae tiqjawr-iq maqpar shir-aer, shir-eu jeq aqyawf-anr maqpar uvlanr nya-a. Aqyawf shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, iqbax-euq baoq aqyawf-anr maqpar ghaqler mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18, yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, daefluf-eu ghaq ma. Ngar shir-euq ma. Aerkhawf, nymq-mr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu ma. Shir-eu jeq-euq mawqtawf kanq maqaer, shir-eu mirkhanq-euq mawqtawf kanq maqaer, ngaq-euq aqlaf lafkhoer jav ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf ngar daq-eu ma. Yeqsur Kali baqdanae aqdui nae ya-euq kakhof-eu jeq-anr aqyawf maqya-awr, mqmaq maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer bidov lar nyani khoerlof-aer daq-eu ma. Tsaq duidui-eu dawq heulof-aer mae. Aqdui aqyawf naeq-aer shir nar, aqyawf naeq-aer yadaef taef-a. Aqdui daq dzeur or dzeur coer nar, aqyawf naeq-aer yadzoeq taef-a. Aqdui aqyawf-anr byaerdzae nar, aqyawf khawf aqdui-anr byaerdzae taef-a. Aqdui sarjax yif law khawf, aqyawf sarjax yif duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf sarjax yif-euq mirnae, yawqhar yawqha maqbyaerdzae-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq mae. Hawrseq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 14, yawhuiq 13 yawnyir 14 lafkhoer hawsher, shir-eu jeq-euq mirkhanq lafkhoer ngar aqyawfmaf-anr maqkakhof-or. Shir-eu baoq-euq uqmov saqgar ngar aqyawfmaf-anr maqkakhof. Shir-eu jeq-or, nawq-euq savshir aqyawfmaf-euq khoertav bi keuvle-awq. Shir-eu mirkhanq-euq yawcawv jeq aqyawfmaf-anr tanqda naeq-awq. Tsawrhaq heudeuq-euq khoertav ngar ghawqshaq gaq-eu maqpar anr ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq jeq nan nan saq bideuv ghaq-eu muir-eu ghaq shir-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Irnawv khawr-eu Erliryav-euq garkawv mae. Ardanq bae-eu yawhuiq 5 yawnyir 20 lafkhoer khawf ngae, Irnawv-aq, 365 khof khawf ngae keuvni, mirtsaq khoertav aqyawf daef-eu mae. Aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqyir, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-awr, aqyawf-anr tiqjawr-iq maqpar yamawrni byovcaev-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqyawf-anr sheuqkhof ghae-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Erliryav mae. Erliryav khawr-eu Erlirsaer aqyawfnyaf dawqja jacawq jacawq-aer leluf ngae, miqdzaq manq lavlawq aqyawfnyaf-euq yawkaq-anr oeka-awr, manq lavlawq khoerlar-anr nae jaqlaer laer yeu lafkhoer nae Erliryav-anr mq khoertav sheuqkhof davlef-eu mae. Khoerlof-aer sheuqkhof davlef luf gar, Erlirsaer yamawr ngae, Erliryav-anr, Ngaq da-or, Irsaqleqlav mirkhanq-anr hawpir-eu ghaq pyeuf-eu baoq huiq-eu ngaq da-or, nawr ngaq-anr taqya-eu ma lor laer gurgur-aer aer-eu mae. Khoerngae nae nar, Erlirsaer Erliryav-anr tiqjawr-iq maqpar yamawrni byovcaev-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer khawf ngae, Irnawv khawr-eu Erliryav-aq, maqshirni mq khoertav sheuqkhof davlef-eu mae laer boftaq-euq mae. Irnawv maqshir-euq tsawrhaq pyeuf-eu khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Aqyawf-anr Miqyaer jawrgar biciq davlef-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqpar yamawr haw-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqyawf-anr ciqkhof davlef-eu mae. Aqyawf-anr maqciqkhof davlef minav-aer, Miqyaer nuikhanr shirni aqyawf daef-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Siqjeq tiqjeq, Lurkaf yawhuiq 20 yawnyir 36, yawhuiq 20 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf-aq, mqtav ghaqkhaer lof-aer pyeuflar-awr, tiqjawr-iq maqpar shir-a. Aqyawfmaf shirghaq-awr par ghofdaef lar-euq mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuflar-euq mae. Kali-anr jan-awr shir-euq tsawrhaq deuq ghofdaef lar-euq taf nar, tiqjawr-iq shir-eu maqpar baw, tiqjawr-iq shaq-eu yanq-eu maqpar baw mae. Nuisar of of-aer mqmaq maqbyav zarzir Kali naeq-aer yajawr mae. Shir-eu tsawrhaq deuq aqdir ya ghofdaeflar mae laer Jarlif lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf-anr aqyawf shifshawr naeq taef-a. Shir-eu jeq maqpar jav-aer, noeqshaq noeqyanq-eu jeq, ngoer-eu jeq khawr-eu, nar-eu gawr-eu jeq maqpar jav mae. Yawoer khoerdeuq dawqtawvluf byovjir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir paw shir-euq aermawf-eu jeq tiq tiqjeq-aq, yufkhav-euq, nyiq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq ghawrmawr shir-euq, smr jeq tiqjeq-aq, ghawrmawr duqpanq-eu, oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer kurkhof-eu, ngaq jeq tiqjeq-aq, aqpoeq aqpiq naeq-aer jawrler-eu, kof jeq tiqjeq-aq, aqdui-euq ghawrmawr heu mirtsaq shaqjaev pyeufkhof ir-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, ghawq ir-eu mae. Yawbae Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr ghawqmyanrni maqpar yadaef mae. Ngar Yawrsuv-anr dawqmaeq dawqtsov tsovnaeq-eu gharduq, ngar jawr-eu saeqghawv-anr sheuqlaf-awq laer aernaeq-awr, Morseq khawr-eu Yawrsuv aqnyaf saeqghawv-anr le-euq mae. Mqdmr khawr yeur saeqghawv ghovkhaeq-anr yawfler-awr, khoer-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf-anr tanqpuq le-awr, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ghawqmyanr maqghae-aer nawr yir jir le taef-a laer aernaeq-euq mae. Morseq 120 khof daef-awr yir jir-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu taf nar-aq, ghawqmyanrni maqya daef-a. Jarlif lafkhoer khawf ngae, tsawrhaq shir-eu-aq, Miqyaer-euq maeqshi-aq, yufkhav taq-eu lof-aer taefmae. Aqjeq mirnae aernar, ghawrmawr shir nga laer-aq, saflar maqshir ni yawdaef mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, shir-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr bi ghofdaef lar-euq Jarlif lafkhoer boftaq-euq gar yamawr-eu ma. Teumirnae, Jarlif-anr khawf ngae, shir-euq tsawrhaq deuq aqsurghaq maqkaq, Yeqsur aqmyan yaqkale nar, khoerngae ya ghofdaef lar-awr, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf naeq-aer yajawr mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui-euq ghawrmawr heu-aq, mirtsaq shaqjaev pyeuf-eu mirnae yacawv ir-euq mae. Aqdui daefluf jawrluf-eu ghawrmawr heu-aq, yacmr lof-aer taefmae. Yacmr pyeuf-eu aqdui-euq ghawrmawr heu cawv ir ngae, aqdui bijawr-eu gharduq Miqyaer nae mq khoertav tsovtaq-euq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu nymr jav mae. Teumirnae jan-awr noeqtsov taq-eu deuq-aq, yajawr ler mae. Smr jeq tiqjeq, 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 14, yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer, Beqtuvluv aer-eu, Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaq-anr byacaevni aernaeq laf-eu lof-aer, buq-ir caer-ir nya-eu ngaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr heu-anr ghawqmyanr maqghae-aer yalaejae yaq mae laer ngar siqnya ma laer aer-eu mae. Teugar durni, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, tiqnan keuvlar ngae-aq, ngar ghae yashir mae laer yashir-eu-aq, yawqghaq navluf siqduq taq-eu mae. Aerkhawf, shir-awr yawqha-euq saflar irduq naqduq maqsiq nya nar, daefngae nae siqduq taq-awr povduq taq-awq. Saflar-euq ghaqnaq naqduq-aq, Yeqsur pyeuf-eu mae. Yeqsur-anr maqjan nar, yawqha-euq daef-eu saflar, saflar ghaqnaq naqduq-anr maqya jawrler-a laer, yawqghaq navluf siqnya paq-aer ghae-eu aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeufmae de. Daefngae daefmuiq nya nar ghaq ma. Shir nar, aqjeq aqjeq pyeuf khawf, aqngeur-iq laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, daqoq siqbur lanma-anr nae maqdzeur-ir nya. Aerkhawf, daefngae nae laeqhmq taq-euq jan-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, Miqyaer kurkhof ngae, mq khoertav-anr yajawr-eu mae. Maqjan-eu deuq-anr kurkhof ngae, Miqyaer aqjox-aer aer-eu nga. Oeq jeq tiqjeq, Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 20, yawhuiq 12 yawnyir 20-anr hawsher, Aqdzawq argan-or, nymrcif nae ngar nawq-euq saflar-anr yurkhof ma laer aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, Kali-anr maqjan-eu mirnae aqyawf-euq saflar aqgar ya ir-eu ta. Kali-anr maqjan nar, aqsurghaq maqkaq, daqoq siqbur lanma-anr ya uv ir-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqdui yir jir ngae nan, aqpoeq aqbawr aqpoeq aqpiq naeq-aer yajawr ler mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq khawr-eu lafyaqlur-anr sharnoeq hawsher. Smrmuiq smrbaw aqda khoerghaq daef ngae Kali-anr maqjan-euq mirnae, aqyawf-euq saflar miqdzaq lan-anr ga anr ir-awr, yashaq-euq mae. Aerkhawf, Laqzaqlur-aq, mirtsaq khoertav daef ngae yashaq-euq khawf, Miqyaer-anr jan-eu mirnae, nuisar of-eu jawrduq-anr lekeuv-awr, Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr heu-aq, shir nar mirtsaq parya pyeuf khof-ir-eu mae. Miqyaer Aqdaq-anr aernaeq-eu, mirtsaq shaqjaev yur-awr, nawq-anr taev-eu lof-aer, nawr mirtsaq parya pyeuf khof-ir taef-a laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav khardaef mawrle-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer kurkhof sheuqkhof ngae nan, mirtsaq ya pyeuf khof-ir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdaef daef-eu-aq, Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, yawf ngaef mae. Nawr yir jir ngae nan-aq, shaq-eu mirkhanq, nawq-euq lafsawq, nawq-euq jeqbir pyeuf mae. Jaceuq-eu sanqbof 104 yawnyir 29, 104 yawnyir 29 lafkhoer aer-eu, Miqyaer narkhan tiqpyawr ngae, aqyawfmaf guv-eu mae. Nawr aqyawfmaf-euq shaq ghawrkanq yurkhof ngae, aqyawf shircaev-eu mae. Mirtsaq yur-awr bae-euq lof-aer, mirtsaq parya pyeuf khof-ir-eu mae. Yawkawr-aer poqlar-eu aryaer, yawkawr-aer nyoeq-ir gar dur-awr, narsmr lof-aer byov-ir shaw-euq mae. Teugar dur mae. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu-aq, Kali-anr maqjan nar, shir-eu khawf noeqtmq khar maqya-aer, shir-eu mirkhanq-anr ya ir byov ghae-eu mae. Aerkhawf, daef ngae nae Kali-anr jan nar, saflar yadaef-eu mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae de. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lawrguv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lawrguv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Zif-eu lawrguv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lawrguv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nawr jaceuq.